Welcome back. Sei meic guayna le twna kanak khat twmei tang katina kathai chamlou da nina mi tuang episode hei kasiam pat da tuang e. Kaganv chana, katummei na, katupmei na upload sw ngam makmei khang ta mind swlou pary o. Pagu gei ta bam khou ruina nang chang ti mang the twna meic guayna ning suklou pu o. Kumna tau, katina meic guayna khou ai ra chamlou ni bammei hei financial inclusion, banking hei lam khou hei sei meic guayna khou katina kathai chamlou ni e. Aniu hei ramh khat taanc thau ni pui ganv khou, rey liangmei, aniu sa katup liangmei bam hei, ramh khat tu sw ni ke syan mak nai ne, syan kui mak nai ne twna samei hei, rey liangmei khou aniu sa kai liangmei lat the. Kaneimei khou kathiak thay mak ki, kummei thiak sw khou na twmei ti tu kaneimei khou de. Ki rey liangmei khou aniu samei tu syan makna ram zu tang nuhmei twna samei hei, aniu sa katup liangmei, sa kai liangmei lat bam the. Kummei chu tiki, aniu thiak hei syan naipui bam, rammei tei syan naimei institution, bank, microfinance, NBFC, non-banking financial company, khou ruina, tau microfinance kummei, small payment bank kummei, hei nunc guay ti hei aniu duang mak tuang. Aniu hei loan, bank loan kummei lai thei PMGSY ni tabui tabui ni, loan laalou e tui thei khang dan mak khang twna samei hei aniu tuang thiak sw tuang. Sa syan grant kumna la tuang loan ti hei. Nami loan khou hei ai katina sa rau rey nimei the. Rey liangmei khou ni rui sw nimei hei, bank nunc guay khang, tau hei microfinance khou rui kahowmei, NBFC khou ruina, small payment bank, khou rui public sector bank, bank daihmei nunc guay, hei kaguayna hei thuk liangmei relationship build sw nimei hei kalam kanei nai. Kalam kathumh nai. Kalam khat ruina account laalou khang, aniu account nai khang, aniu kaguayna hei puipu ni na nimei guayna account nai khang twmei hei number one khou karamlou khang. Number two khou ruina syan kati katina lapat lagut transaction twna meic rammei rui sa bammei tei, syan lapat lagutmei zay guay khou tei bank khou tei sana khang. Katinamei syan bam sini cash khou rilouna swmei ti hamh makmei, bank tuang through khou ruina transact sw khang gay tho. Lapat dat, withdraw sw dat, sidau kan tu mobile khou rui ni peyna sw nuh ding hi cho, kum tina transaction hei sw gayna sw khang number two khou. Number three khou ruina loan la khang. Loan lamei hei la gayna e. Kakhou khou, lupa chingpung na la nuh de. Khang chui ni khanglou ta ti, chingru la ta tu, khang chui ni khanglou tiu. Arina chingtam ru la tiu, khang chui ni khanglou tiu, la khat la tiu, khang chui ni khanglou ta tiu. Kummei ta crore padeih pangu, crore chui la tang nuh puni na. Kummei ki aniu tu loan laalou guat khou tina khang dat mana tii musut twna loan tii dat nuh mak khang kasiamlou ra tu tuang. Na bank rui sw ni bammei kathumhna di. Account nailoumei, number one, kanei khou transaction tiswloumei, kathumhmei khou loan lai tei khang chuiloumei. Hei kathumhna de, bank ruina aniu khou kage nai bammei. Mei kaswlou ra de tha, bank thu sw tu hei di the. Loan la tu hei di thena. Kummei ti thu, aniu ruina ramh khat taanc thau ni pi ganv khou, business sw thau ni pi ganv khou, ruai ruai ni thau ni pi ganv khou, ramh mak ge thei, anything, syan sinmei tuang chaeng aniu hei sw pat pi ganv khou, mei thiak swmei tui thei nuh ni tu hamh e. Kazaeng thu government tuang grant tei thu limited de tiki, mei kummei loan thu unlimited de na. Aniu ruina individual swna laa thau rey puni, individual company swna sw dat nuh de. Ramei tei self help group swna sw e, ramei tei producer company swna sw e, kathiak thu bai bai baina phay laki loan laa nuh khang aniu sw nuh de. Kum ti thu, mei loan laa nuhmei thiak tei aniu thay pat re tui thei, loan laa ti thu khang dat nuh khang swmei ta di ke. Khang nuh khang sw khou tabui ti thu tabui tuang sw kha. Project kumna kasiam kha. Atuang business plan kumna kasiam kha. Syan zu lou guang e tei kummei hu rui ti ta dat khang, hei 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 ni khang karam thau puni ci. Na mei ti hei thau e tui thei, syan kui ga ni tu hamh the. Khou ruina mei kathiak tei hei e tui thei, nang khang syan loan khang dat khang ni ganv tuang the. Kumna nang khang profit ni pak pat puni ci. Mei kumna aniu bank ta duang nimei hei kathiak duang thay khang ri nai the. Mei ti duang thay mak ge thei, CIBIL score twna kawmei khat nai. Mei CIBIL score tw bammei hei, Aniu taw sa bammei account nai laki transaction sw chi la twna loan la laki khang chuimei. Mei kathumh sw ra pinai, aniu tuang CIBIL score tei paku nina. Taw credit card kummei sin sw lana, ramei ti gold loan la lana, khang transaction sw, mi ti hianmei tu kazat bai baina nai the kummei chu tiki tu. Fundamental swmei tu, account nai thu, transaction sw chui thu, syan ga raumei gaymei ta hamh mak ge, transaction sw chui thu, raumei gaymei ta hamh e, loan la laki khang chui thu kum ti nang tuang CIBIL score tei kaina bam puni. 750, 800 bam puni. Kummei tei nang tuang CIBIL score tei paka di de. Mei khou paka di the, any loan nang la gay khe, business dai khe, la gay khe, de gay kum ti tu, syan laaloupui bam makna, tu bammei tei bank khou nai ti ne. Ke, la nimei thiak tei, kathiak tei thu aniu kasiam chui laki bank tei hei duang thay khang kage nai tu. Mei hei financial inclusion ta bammei khou, sing khou bammei nunc, lungcsi rui nana ta bammei nunc guay, tolop tu mak syan phi bi bam thay mak tu bammei nunc guay tei, nang ra na tuang entrepreneurs, nang ra na tuang business, nang ra na tuang ram khat syan dui ta lanmei thiak sw khang tei bank ta duang khang di the. Kummei thei ganv khat khou kathuay dai daina pou bam khang ni darkar mak. Taw hei microfinance ramei ti NBFC kaniw syan kui thiam thiamna loan tii bam gay di ke. Kummei zaeng khou rui aniu laatow nuh mak tuang. Laatow makmei kaba thu aniu ruina loan apply sw ba khou CIBIL score ti nuh mak khe. Kazaeng thu transaction aniu nuh mak khe ci. Mei tuang awareness hei mak rap ganv khou, aniu hei loan laatow mak bam tuang thena. Laatowlou nangmei nunc tei khang mak. Kum ti the. Kum tina syan gat makna nai bammei tu buitun chu bank khou ti. Kumna mei tuang syan tei laalou twna business sw la twna nang ring ni tui the. Account nai thu, transaction sw thu. Ruina loan kati katina la laki bank tuang lwmloumei, bank tuang confident tei build sw na. Kazaeng thu mei khou tabui rui indicator cho tiki CIBIL score rui indicator tei. Tuang CIBIL score gay ti thu nang loan la laki khang chui tina ti EMI tei. Hei guay hei aniu tahan chuina tahan ni the thei. Aniu panty khou lungc gay nuh khang mei tu ni kachaeng peyna ti the. Meic rammei company dai khe, dai khe, dai khe de, Kingfisher tuang kakaipouc pu tei 4000 crore loan lam nu ni. Sa India mei the, World Bank khou rui, ADB khou rui, loan la lana chaeng pum tan mak gay tuang the. Loan samei la mak nuhmei. Government ni la bam tuang de, company dai daimei guay ni loan la bam tuang de, individual guay ni loan la bam tuang de, loan samei hei. La bam ngam tu ran di, twna, la hei khang, la thay khang. Aniu kasiamhmei tui thei. Mei twn hei ringh khang kachaeng nai the aniu khang. Kazaeng khou ruina bank ta duang thay ni nai, khou ruina bank le duang nina de. Kummei tui thei, syan makna, syan makna tu bammei guay tei syan tu bank khou nai the. Aniu rui la thay twmei na kathiak ta. Hei zaeng khou rui account lan tho, transaction sw tho, loan kati katina la nuhmei thiak guay tei sw laki ching padeih pung khou rui, ching ru khou rui thau. Aniu tu loan la thau ta puni, as, lakh thumh hamhmei ti tu ram sw nuhmei tu ta di he. Syan makmei guay sw ra. Katinamei syan khou tei la rey du, la laki, sw laki, process thu nai na, relation ti build sw na. Kummei tei nang lakh thumh na mi, lakh ruh phang puni, lakh tam ruh phang puni, lakh ringu loan la nuh e. Process tei chumna kumna duan ku e thei. Kumna kading khan khou ruina lakh tam ruh la ni nung tina nuh tu hamh e, ram guayna. Natural law hamh e ta. Rariak hamh e ta. Rariak thu dui puak kai khou ruina puak pan dai khe, dai khe, dai khe na alang agu guana tei. Samudru khou kailoumei samei rariak di the. Hei zaeng khou rui loan la nimei ni kading khou rui crore khat la ni tu ti nuh tu mi. Dui puak kai khou tei rui kahow di. Kum tina mei tuang thukmei, aniu hei bank ta duang thay makmei hei aniu ram swan the. Kum tina loan khang makmei tuang mindset tei the kai ra khou. Kumna loan khang laki syan kui tei bank khou rui la tow la twna mathang mathang business dai daina sw laki kathiak phay, kaza kaza phay lana even education loan lana sw nuhmei chaeng nai the. Aniu tuang tawmei CIBIL score tei gay bammei tei the na nunc guay khang. MBBS training ta nimei, engineer training ta nimei, MBA cham nimei tabui higher study guay hei education loan ni la nuh di si. Tiki thu aniu loan bank ta duang thaymei tei hei guay tei la tow tuang mei zaeng khou ruina. Meic guayna bank ta duang thay laki aniu gut khang sw ra khou twmei hei duina meic guayna ta kariaklou tuang the, thuanc ku the.